nos bai papia di tumba y sigur sigur nos ta tin cu papia di un tumbero mayor ki nan, pekeño pero gigante. Conta ata nos ki den preparacion bo mesa intensamente. Nos ta ey, nos ta ey, contento. Tumba. Tumba den turbulencia un bia mas. No, tumba no ta den turbulencia no. Tumba bin bay, tumba ta keda tumba. Tumba ta e unico ritmo no cu ta tres isla so tine, Aruba, Boneiru, Corsou. Y pa colmo ta nos e dushi idioma Papiamento. Ke ben tumba bo tin cu bras'é anto expresa bo dolornan den tumba. Esey ta tumba, papa. Pero e ora e musico tur tin cu brasa otro si, pasobra tin un aya banda y otro aki banda. No, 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 mi no ta, mi no ta kere ta tin tin diferencia den aya banda cu aki banda. Mi ta kere gewoon cada un grupo of den e caso aki di e polemica, e gruponan a tuma nan decision y nos ta respeta e decision di nan y nos ta comprende nan argumento. Pero anosnan cu si ta competi den e festival. Pero boso a wordo acerca? Den e kaso aki mi no por duna komentario di esei. Ami mes personalmente no a wòrdu aserká pa esaki no. Dus bo no sa nada dikon nan a gobon disidí di bai otro banda? No, korekto. Mi no mi no sa. I mi ta atmití tambe e último reunion di novèmber mi no tabata t'ei. Otronan sí, pero e último ei mi no tabata t'ei. Dus mi no sa kiko por a sosodé e momento. Pero then again, siguiendo boso nan mi bin komprondé ku eigenlijk tur kos ta bai koek en ei, nan ta bisa krioyamente. I dikon mi no sa. Pero un kos mi sa sigur. Ku e festival di tumba ta bai ta bon prepará, mi ta ripará ku e bandanan ègt ta hasi nan esfuerso pa nos topa djasabra ke men positif. Quincy, bo ta bayendo ku un tumba e aña aki? Ami aña aki mi a inskribí pero mi a disidí mi no ta bai. Mi por bisa bo tambe motibu di biaha, ta un faktor tempu. Jammer genoeg ora ku Aruba ta selebrá su hubileonan grandi, hopi bia e karnaval ta sali nèt hopi kòrtiku. Y ya, mi ta admiti, dor di caba cu temporada di fin di aña y bo por cuminsa cu temporada di carnaval, di manera nos ta bisa nos ta musiconan di tur tempo, e ta e ta un tiki dificil pa keep up. Pero no a purba di tog purba di push mirando cu e cantidad di tumbero den e festival e aña aki ta un tiki scars? Mi ta naba e argumento aki, tumba ta bin bon of no bin? Y kico mi ke men kesey? E ritmo di tumba ta. No, wara wara, esey ke men stop e. Pasobra bin of no bin ke men si e kos no ta bon para. No, as in komo kantante no, no komo festival. Komo kantante bo tin ku bin ku un bon tumba. Si bo ta bai riba e stage ei bo tin ku bin bon presentá. Esei ta algu ku mi ta para hopi fuerte riba dje i mi ta sigur mi kolega musikonan ku tambe ta kompitiendo ta tambe para riba esei. I si bo ta mira ku ei e no ta halbar, no bai fòrsa kos pasobra ei riba e ta bira un spektakel. Nos no ta payaso, nos ta músiko, ta un verschil grandi. Wency, kuantu aña bo tin den e mundu aki i kuantu komposishon bo tin? Mi tin 32 aña den mundu di músika. Komposishon di mi mes mi tin, si ta nos ta papia di tumba so, dus e ritmo di tumba mi tin diesinku ni. Awoki mes mi a kaba ku mi mes un tumba tambe, dus ya nos ta na dieseis. Komposishon di tumba so, sin konta otro ritmo. Mi konseho ta simpel, bo tin ku bai. Pasobra no tin otro reason pakiko no. Si ta sinku grupo òf ta dies grupo, sigur sigur kalidat di tumba tin un nivel halto kaba na Aruba. Ok, mi ta mi ta boga grandemente pa boso tei. E ta bai ta un festival grandi, anos mes di parti Zeta Band nos ta all out ku Tattoo. Tattoo ta hopi dedica den su kona y Tattoo ta un di e legendarionan cu tin añas ta bay gana of perde. E tin coronanan berdad riba su nomber, semper el a cay den premio of si e no a cay den premio el a zorg di duna un bon competencia y esey tambe nos ta boga p'e di Zeta Band.